Mohan stadium koise koile, stadium bhabise koile, enika bhabe. Dangor gallery, enika dangor ground, flood lights, enika imaginations kore. Enika sundor imaginations kore. Hoile bi asal te enika mohan ase na nai. Funds khan sanctions kore ase. In the previous video, I have already showed you. Crores, crores, mohan la sports infrastructure ke develop kuribo karne, world class banabo karne, etu funds tu crore, crore dali ase. Crore, crore sanctions kuri ase. Hoile bi actually utilize kuri ase na nai. Aji Nagaland Cricket Stadium laga details apni khan logote share kuribo. 2016, Union Agriculture Minister Sharad Pawar para ahina stone foundation laid kurise. 2011 te complete hoise, 2012 te etu inaugurate kurise. Aro 2021 recently etu ground inaugurations kurise. Hoile bi Nagaland Cricket Stadiums tu etu utilizations etu kiman spend kurise, etu hisab te para develop ase na nai, etu hisab te para kam kuri kena ase na nai. 2015 te Nagaland Legislative Assembly te storm hoise. Etu issue karne ekdam hala gula hoise. Tate Congress legislator Tokheho Yepthomi para etu issue raise kurise aro investigations kuribi koi kena etu appeal kurise, House logote put up kurise, etu questions raise kurise. Tate etu time te CM TR Zeliang thakise aro CM TR Zeliang para etu statements dise, etu details khan, etu detail report khan House ke janaise. 8 crore 29 lakh 46,020 rupees etu ground banabole kharcha hoise koi kena etu report dise. Etu khali ground banabole. Etu logote 33 crore 50 lakhs etu VIP gallery banabole tate kharcha jaise. Tate cost jaise. Etu VIP gallery tu ki ase? Etu ase. Khali VIP khan hi sabole banaise hobola, aro spectators khan tu sabole manu khan tu standing kuri kena sabo. Naga Cricket School te 10 crore 31 lakhs. Cricketers hostel karne 8.7 crore, toilets khan karne 1.35 crore spend hoise. 10.33 crore for the flood light. Flood light tu etu koa ase. Aro stadium te six post ase. To etu six post te 10 crore 33 lakhs jaise koise. Flood light la generator karne 85 lakhs. Flood light generator etu rakhibo karne 32.77 lakh jaise koise. Manual scoreboard, etu scoreboard etu tate 12 lakhs jaise koise. 99.7 lakhs digital scoreboard tate jaise koise. So enika cost tate spend hoise koise. Aro interestingly, etu land compensations bi per square feet te 35 rupees te para dise koise. 35 rupees in 2000 era. So see, it's very interesting na. Enika crore crore, enika lakh lakhs enika jai ase. Hoile bi, are we actually getting proper infrastructure or not? 2021 te NPF para etu misappropriations of funds, etu stadiums laga constructions te misappropriations of funds etu hoi jala, etu probe kuribi koi kena central agency ke demand kurise. Tate TR Zeliang, Imkong Imchen, Yitachu, Dr. Chumben Murry, YM Yollow, Zinye Khalo, tai khan etu demand kurise, investigations kuribi koi kena. To interestingly, apni khan ke etu janai dibo, 2015 te CM tu TR Zeliang thakise. Aro etu time te tai la CM tenure time te etu questions raise hoise. To etu time te kile investigations kora nai? Kile etu time te tai probe kuribo koi kena kile etu tai la chief minister time te, tai la tenure time te etu investigations kora nai? To why so Sadducees and why so Pharisees? Etu time te investigate kuribo lage tu na. To etu time te tu investigations kora nai, aro opposition howa piche te investigations kuribi koi kena etu demand kuri ase. To you see, sab ke sab same hai yaar. Everyone is same. And this is the reality. This is the current stadium condition. So, enika ase moikhan la stadiums tu. Age video te moi koi dia nishina, crore crore enika di ase fund stadiums khan banabole, infrastructure develop kuribo karne. Hoile bi etu khan fund actually properly utilize kuri ase na nai. We are lagging behind our neighboring states in many ways. So this is the fact, the reality of Nagaland Cricket Stadium. And I'll see you in the next video.